Haino hai Rompheragwi Buthar jakha Bwsa Masani boma bisi nuichi burui umorni Longtharai bele bwkhastani simi molo blokni bisio khobjana nalkata amchani Mongol Lakshmi Tripura mungui khoroksa Tripurajok koktuma saimankha Mongol Lakshmi bini nokni simi 700-800 kilometer hakchalo bini anarosni kaisa bagan tongmani o anaros bagano final Lakshmi pujani skang anarosno khagui hatio phalna bagai anaros bagano nokni simi thangmani Khaba o anaros bagano thangui tai nogo kifilia yango samung tangmani yagolo bwsai nogo kifilui bihikno nogo nugia ongui biang thangka hinui anaros bagano amchani lukorokno tlangi thango amchani lukorokno thangui eba khaba bwsai loge tlangi thangui hor kuthugono bihikno anaros bagano no bolok khokjak khlai mano yango koktuma saimankha anaros rana bagui chekra baino bihingni totraro rasujak hini Rompheragwi yagulo abo haikeno Buthari Kwlangkha hini bo koktuma saimankha report Chumui TV Tini je Mongol Lakshmi bo je Buthar jaga hi mane bo koita somoyrogo bagana thang Buthar emne 11টা room di 11:30 rongnai angbo skam thanggoba ang ge ani poresu bo thamu bagan thane tro thane hi emne bo bagana ke saisung da thang saisung koita di gero thang bo emne bule 11টা room di 10:30 ro thangbo asuna jongfla angbo skam thangja ge ani khomse bo thamu tini bagana thamake bo saisung da thang bo saisung ma ge bini je Buthar jaknai hekeba thinaini mungtama Mongol Lakshmi devor makle bo agerogo boda ateke saisung ro bagana thang thamo emne 9 বছর titiro solai tongmu bagan khai tongmu saisung ne sinda ro thange bo seasoni somero bo thange khage noton phayo phongai khelai phalo tamo bagan bene anaros bagan Engke o somoy bo bagana thangbor bini location ke bor thang bo emne phongo to bo to mistorin loge kam khayo bo phongono bo thangjongmai kam nongke nongge thinaini bini tam kolai bini basu bini bwsaini onko bwsaini bin daran bugasita nini bungke tama Sopnorani Tripura Bwsaini mungke tama domain Tripura bini chrai ro kale to tongu korok bosor kaisa koi bosor ro 2 বছর rongjak boni kunu para rogo walai mungrong te to ang to sia wale mung to kuno to nuya mokobai Bwsaini kai kunu sutro rong tongman bwsaini bo nuya demana puli sia angka bu kuno para go bulai mi bu nuya wale bu nuya angka nang wan chung tamo tangge thikena ni wan chulai obo to ang to samone ta ang thika buru ni businte kobongma kebu sia je thinaini umor rok boso gangkhana bini to 22 rongnai 20 বছর rongnai khukje tini o jago je asuk bolong kuthuk anaros bagano je Buthar jaga hmane bukuk abo busuk jarok bai bahai kerok Buthar jakkhana kisa Au dalanya hambai kopirani apni sung phaimani bagai sana thanga to belanya wana maja ini sungbo hotat kai khana ka sanda jarao angbo dugano tongmani no kai dugano khobor khana kai ko tini kumui ana kol khayaro romesh omai gotnang tongka ingka angbo wana thangka jibono tini sana thangka ang trani sinu su jara torka ani tini sana thangka su career ro ang tafono tini nalkata area wo ang oma haike wasibon khanaya ko tai nubu nugya ko tini mokol bai thangnuka belenyo wana macha belenyo seleng macha belenyo sana thangka jing jiboni khanaya no tini khanaka tai nukha mokol bai thangbai tini sing hai kari bwsa angbo karinya tini su kosto khlai dinane dine khai khlai tini chikon mikon anros bagan khlai chama suruse tini borok na amo suruse jakalia nugimano jaga pura mangtli bo tini o jaga wo anaros buthai khagnani hini phaitini wo bono tini pura ani je opinion ang jewan sukmani kamni borok bai chung kok salai tebo saima ka clear khai tamo bomia bagano phai guri nai thang paja je buthai da tong hnai tabo to buskango puja tongo lokhi puja rok hoito anaros ni phalani khokcha khongni de manjano chung kuri bsable anaros kaisa kani phalai de masa jano hni botini mia phai bagan guri nai phika buthai nuk khabo tini khagnani phaijaka
Enggak tini kagan payma pore botino tene botai rungka omen pore saka boto abne sungjo tene nukhona aro bo bini gana wo langa wo botai rojak enggak tini angwana mani kokho mahai ani opinion mia bo phaipruno je borok puromo planning murder case ani je opinion purano mian simboro bono planning khlaika je bo khonaro phaiganga bono chung murder khanya 100% ani je wansuk mani sudu murder simia o jaga kisa bono ang tak sakai kok hamya sajaktei pura rape case khlaika bono rape khaima por hoje bono murder khlaika na tini angomno wana o chini boror no chini takhok suna angomno koina mo sungu je jate oma hairno chingtebo muthagoi da manno abu chingtebo kok baksa khaima nailene pura justice ma sanai chingtini ni o gotna no tui chung proshashan no bo chung direct no sanai omno tui sakani hoite chini je naikol phang rogno chung jotno no koinai chung kamini borok ngai chung jotno koyo chung tipra sang jotno koyo omno jate ekdom thik justice jonani bagai guri Bwsa tini Bwsa masa tongo bini o Bwsa no tabu bufa borok botam ke palok charnai dinane dine khai bunyoro tini bo samung khlai thangman ya gulo bihi borok sachung Bwsai bai bihi khokcha khoni khlai ge datai chnu khung chajano honai Bwsai samungo thangai bihi batai khagnan phai kana ro odre tini oma hai gotna beleno khayogo beleno wana masi cha oma hai gotna gotika tini asik bolong kotoro bo sachung borok phai hajira khlai me tini ni jini bagane ando khagan phai man che bono tino mai khlai ja beleno wana o kha khamo abagino ang koinai media rogno bo belaino o kokno jotno no pinirithung belaikhono jotoni thaino kok phang sogoithung proshashan dati phatphat nai omna tini justice donani uthung hambai o je Buthar changna bukhungni mung tama bini bumung ungkha mongolokni deborma Bwsani mung hungkai dono domain tripura bo PS ni bisi khobjago ma mokai monu PS ni hoite khobjago ang khobor khnamo logo logi na ang tai kese kok chanamo sungo khobor khnamo logo no ang no PS call khlaiga chini komor sarna SDPU no engka bono call khaimani bobo kisa biji tongo durga puja ni ei bokor chokoro bo saka utum sarna call khaiji ang utum sarna call khaika amani pore te oisa chini romani sarna call khaijin sao utum sar bokori fu huni sao epore romani sarna call khaika be romani sar sao chung phai tongo huni engka iko borok bo phai chokbaika ta borok investigation khlainani nailai tongo dada je Buthar changna hinke nini para ni da Intini parani na kubi parani. bahai kero Buthar jakhana Details ka actually ang mutini Kongolpur ni back khaimasi osamotai ni je puja tongmani amuni bagai Kongolpur thangka to tini no firu bu side khaching to hotat chake ang actually chini para je nalkata dalong bosti ain bisingo jongoti ya para o bazara achuk tongmani to nogo firu bu akne ani budui ano sungo je ai gotna to ekdom nangjak chung kasi noksi to kubi para o domain ang singjak no binbuta LM domain ni bihi anaras bagano sungo samkhaina tantani thike hinsau ka apru actually exact mane tamung khawamo to sia ika ulo chung khana ka je actually bini Totora rai karang thanga hinsau bini chrai masa dongo domain bo amne to tamsanani samkhainu chau ka fungo khorjak bobo gai bongni ojani parani khukti khe khana kaje phungni 8:30 ba 9টা rogo anaros khagna hin phaimani saisung to phalnani bagoi ke nukhungbo bisi choli thayaba oga haita emne je Buthar changnai chini bukhungni umorogle bosogangna dorona 25 ba 26 rongungano tambo mong khabine mongolakshmi deborma Bwsani bumkhai domain tripura engke bo PS ni bisi khobjak muda monugat PS to chung grambasi hisabe chung bo amne information dikha thana rogo to phaika je ang nijibo tak sakbai thang din mujure dead boni ni gana uno to meye exam Totora to rai kalangja je nungmani ani je suspect hisabe kha ani doubt mo je rape and murder khana hina wansuguta tar borok thanani borok investigation ba forensic rok je borok samkhane borok saimana no hambe sanda khaiba dada ni bungkhe ani munga bogul lebon jong je chini bukhuk jok Buthar jangnai bini saibai kok sanani jaitongnai tabuk je bo boro thangai tongmani bo bahai ke phaika dada ni bumungkhe ani bumung domentir pura je tonoi je ode je Buthar jakkai nini tama ani buhoi layo burai nong khai tone boro thangja
ang tini kamu thangjak mestori kamu ang sapung kam khain thango au sarigo jumbo kamya karmani sal thanga ke ang no sokpai mani ani paran bor sabo ani amabo ni sokpai ho tabu ang chongkha bazar thang ang phung sante nu badin to sonibar khana proibar ba nu baz thangdi thangoi ang to sal thanga ang bazar horni phaile tang bazar thamangra numai muyok sungjori ni sai galang mani ai bo phungo andro swadar manjak tongo ai bono an sawo nung tongdi andros khangnai na sakan nandi jinibo bondon tong mani ba kasuya andros to ang tongle khangnai nung ta thangdi nung sai jongle ta thangdi ang tonglai uluk khangnai jogoni no khanglinai ang tini to tomangla khini bono sai kalang mani ai bo ang sobai nang kamu thangoile ang no sobai mani yang bo no soguya ai amar marok sawo bo je phurung thangmani aga ang tamong haine ja yang phaimani phaye waisang nai turpha mania aro ki philoi thangoi ani loge buru kainai tongo bono toyang nai turmani mobile bus phone khaiha receive khaiya ring khayo ai tik iro jibuk de sukja hai nang arun malai phaiha ai bo bulubja ang bini kona thuirong ya ang horbo haleba ang thuirong nung ya ha to bini je basan rume ang bono yang philwa yang thuimang oye bo ko thusang nung phaisio এমনি তামা খাইরক বুথার জাগো হিনে ওয়ানসংনো bin to je nung mane to bini je khabai na andos khangni phai mane an u bini je khabai no buthar habo no je khabai no bini je khani yakni je khabai no bono buthar mane klayo এমনি বড় রোগ রাজা Totora wo senu ততরা রাজা বিনি বমং হলাই তামা mongol losmi deborma বয়স বাসু দং bini 25 ba 26 rok lainai নিনি বমং খাই ani mo domen tripura নিনি বয়স রখাই বাসু ani 28 ba 29 rok nai এনকে নং তাবক তামানাই ang mono gam khayoi je kaham kha nayo no ang 6 ke rong nayo taima ani to kono saijong osuk salubu phayo saijong to haibam kono ongya ebu tini se hotal cha bhai ongoi thango gotona ang birmana ang soi sawo ang jotona ang tipane lukrom sawo je obai joton kirima sencha ang 6 ke rong nayo ani je buru obai buthar jangman no tuyang 6 ke rong ang manna musu ang abuna koimu যে বুথাল নাইরং নং তামা খাইনি মজং ang je buthar no borok bo je oyale bothuya ko sungtak jel tong thong oyale ba ma tong thong oyale ba sara jibon jelo ma tong thong oyaba bini bo je buthuya am ta borok to ta buno bo rumoi no buno bo phaji wadar thong ang mongni ang sano আও খনাই মান খনা নর আং বিনি সাই হাক দাদা বাই কক সাকা যে বব অনেক খামজাক নিজেনি লগে সং তিনি আতেকে বইনিয়াগো বুথার জাংনা নাংখা ব যে বিনি সানমুং বাহাইনো যে বিনি লগে সংনো যে খাই বুথার জাক ও যে বুথার নাই রং দতি দতি রমই বরং সারা জীবন জেল তনানে হাইকে বা বরং ফাঁসি জাংনা বাবা বিনি বে সানমুং আবনো নাইতং দিন কক ত্রিপুরা